Täusche? Wat in. Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Mario Kart 7 mit dem Manu. Hallo! Natürlich Deluxe. Genau. Afterloader. Und wir machen natürlich weiter beim Sonnenflughafen. Ja, Sternchen. Bing, bing, bing. Ab der Fahrer. Du, du, du. Du, du, du. Du, du, du. I don't get it. So, von dem einen Rennspiel is so, das wird jetzt lustig. Ja. Wir haben gerade noch vorsaniert. Boah, was ist denn? Nintendo selber ein bisschen wie Forza selber. Ja, natürlich den Start voll verkackt, weil, was denkt? Ja, weiß ich eh. Flughafenkontrolle. Oh. Oh. Chillige Mucke. Ich krieg Münzen an der Rodi, weil sonst hab ich mir nix anderes verdient. Genau. Das war bestimmt von Manuel dem kleinen Plätzchen. Yep. Was habt ihr gedacht? Wir fahren übrigens noch immer 150, gell? Nichts hält mich am Boden. Und ich spekulier wirklich schon, ob wir nicht Ding machen. KI auf schwierig. Immer. Immer Bomben gelegt, da Bomben rein. Alle! Ja, die hab ich. La Bomba! La Granata! Die hab ich, selbstbewusst wie ich bin, natürlich total umfahren. Nein, ja, ich bin am besten. Selbstbewusst wie ich bin. Hier. Ja, da fehlt mir wirklich nix. Jackie Chan. Jackie Chan. Jackie Chan. Jackie Chan. Bist du hinter mir? Nein, ich bin vor dir. Na, kann nicht sein. Hoppa, hoppa. Ey, die Abkürzung hab ich noch gar nicht gesehen. Haha. Kannst noch was lernen von mir. Oh Gott, Kiste. Ah, passt schon. Kiste. Einer, da kommt der Rodi. Kann nicht sein. Ich seh kein Rodi. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Jetzt kommt der Rodi. So, jetzt ist sie noch in Grenzen, hab ich gesagt. Ich hasse es. Du, du, du. Hui! Gott. Nein. Nein. Ja! Jetzt bring es nach dem letzten Drucker. Ah! Ja! Manuel auch haben will. Ah! Ja, weil ich ja die ganze Zeit kein Rodi nicht gekriegt und jetzt auf die letzte. Auf einmal. Ja, auch grad auf die letzte, wo's nicht wichtig ist, da kriegt der die scheiß Rodi. Ipsala. Ja, Ipsala. Ah, jetzt fahren wir Delfinlagune. So geht's mir aber meistens, wenn ich Erster bin. Du bist Erster und denkst du, oh, schon, weil fährst du so dahin, weil was darf's sein sonst? Und auf einmal, boah, Rodi, batsch, und tot. Oder blau, blau war das mal gar nicht. Auf alle Fälle, das nächste Mal stellen wir auf schwierig. Ciao. Ja. Dann verlier ich mich bestimmt was. Blub, blub. Blub, blub. Lakitu. Lakitu. Na, verdammt, ich hab's schon wieder verschissen. Was ist denn mit dir? Ja, ist wurscht. Ich kann den Start einfach nicht. Lass mich einfach. Hui, hui. Die Steckmann, ich bin mal lieber noch nicht gefahren. Oder noch nicht. Uah! Au, uah! Jetzt hat mich die Ist gut gefahren. Das ist gut. Ja, du bist aber noch weit vor mir, also beschwer dich nicht. Doch, beschweren möchte ich mich jetzt eh nicht, aber Oh, Windschatten. Jetzt hab ich grad das Item net erwischt, die drah durch. Aber oder so. Na, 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 na. Na, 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 na. Blaue. Na, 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 na. Haha, tschüssi. Tschüssikowski, Baby Doll. Oh la la. Wow! Hallo? Hallo? Oh, ich bin daneben gesprungen. Verfickte Kacke. Wihi! Wahoo! Warum? Wo is er denn? Hinter dir. Der da steht. Auf en Haufen Klopapier. Kann doch gar net sein. Hui. Jetzt hab ich schon wieder so geschissene Münzen. Münzen! Miau. Ich hätt da so eine Pflanzen, Manuel, magst du die haben? Ja. Oh, warum wirfst du denn Viere, i Trottel? Warum wirfst du es dann nicht zurück? Nein! Okay, weiter. Das ist doch nicht der Ernst. Ich komm nicht ganz nach vorn, ich komm nicht nach vorn. Was machen wir dann da, Manuel? Boah, ich komm fast nicht drüber. Na, die Banane! Nicht, na, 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 ha, na! Ja! Nein! Mario Kart fickt dich einfach, wenn du Erster bist. Ich war jetzt eine ganze Zeit lang Dritter, Vierter, sowas. Und dann hab ich drei Pilze gekriegt und die letzte Kurve hab ich mir gedacht, ah, der Manni. Ja, war ich nicht in die Banane eingefahren, hätt's mich wahrscheinlich auch noch gekriegt. Ich will eine Banane. Na, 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 na. Ach so, na, die Banane hat nichts mehr ausgemacht. Ja, sag ich, die hat nichts mehr ausgemacht. Die war zwar ärgerlich, aber na, die hat. Mario Kart fickt dich einfach als Erster. Ja, du darfst nicht Erster sein. Das ist gut. Dann bleiben wir einfach einmal stehen, oder? Jo. Gleich Raketen und eine halbe Runde Vorsprung. Ja. Sri. Du. Uni. Hui. Ja, ja. Find ich gut. Münzen, Münzen, find ich auch gut. Hat man da eigentlich einen Unterschied zwischen Grün und Rot? Weiß ich nicht, ich glaub nicht. Außer dass bei einem Computer und bei dem anderen nicht. Ach so. Ah, okay, die Rote fliegt an mir vorbei. Ah, ein Trickshot. Ah, nicht. Gut. Wow, was hat denn der Waluigi jetzt gemacht? Der ist da auf einmal von der Seite gekommen. Ja, voll der Cheater. Die scheiß Blitzangriffe, oh wei. Ja, da kommt der Blaue. Hab's gesehen. Okay. Und der Rote. Oder auch nicht. Wuhu, da liegen Pilze. Lass mich raten, du bist wieder hinter mir mit Rode, du Blutsackrer, du Blutsackrer. Gut, dass nicht die letzte Runde ist. Was ist denn, weil eine Blaue kommt dabei? Blaue kommt dabei. Wenn eine Blaue kommt. Oh, war das knapp! Alter. Eine zweite nicht weit. Jetzt haben sie. Da schau ich, kommt schon die Blaue. Ja, ich bin eingefahren. Ja, das find ich gut. Geh, leck mich doch alles am Arsch, geh weg da! Ich krieg bei dir net emal Windschatten, das is voll traurig. Oh Gott. Du Bleedsau, du! Geh weg! Das gibt's doch net! Ich mag mit dir nimmer spielen. Das war jetzt cool. Cool, man. It's cool, man. Oh, wenn man mei Sicht sehen kannt. Also. Oh Gott! Ja, hoffentlich entscheidet sie sich. Ich hab mich verdruckt. Ja. Oh, Gott sei Dank. War eh gewisst. War eh klar. War eh gewisst. Ah, easy. Easy Snack. Boah, jetzt hätt mer derweil Luigi fast mal wiederholt, die dumme, dumme Schnauze. Verlierst du halt nimmer? Ja. Das wird schon. Kann man jetzt nicht reden. Aber ich kann damit leben. Nein. So gut war ich noch nie in Mario Kart. Was denn da grad er jammert? 150 mag ich net fahren, weil das is so schnell. Was war denn das jetzt? Banane. Ich hab kei Banane gesehen, Alter. Ja, kurz vor deiner Nase erst abgelaufen. Ich will eine Banane. Na, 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 na. Gib mir eine Banane. Die Photoshop ich jetzt dann rein. Okay. Die kriegst. Das Schlimme is, ich trau das zu, Rano. Jetzt liegt da genau Banane vor meiner Nase. Was? Ich komm zu dir, ich hau dich. Grün und blau. Jetzt fahr ich meine eigene Banane. Willst du meine Banane? Leck mir doch alles am Arsch! Jetzt fahr ich meine eigene Banane. Da hol ich die Grüne an, ich seh nix. Alter, ich seh nix mehr. Wo muss ich denn hin? Ich kenn mich auch nicht aus. Hallo? Wow. Okay, jetzt war's lustig. Das ist irgendwie schnell gegangen. Ach du Scheiße. Baum. Hey, GG. Warum? Was hast du gemacht? Ich bin Fünfter. Oh. Ah, ich bin noch Erster. Ich hab grad noch erfolgreicher Rodeo werden können. Wuhu! Freilich, jetzt stehlen se mir Pilz! Alter, ich kann grad. Wenn's da mal drin bist, da unten, hast du eh keinen Scheiß mehr. Da is Ende. Da kommt der Blaue. Was rückt mir jetzt noch knackig? Na, schaut nicht so aus. So! Ziel. Oh, ich bin noch Zweiter! Nice! Ah! Nice, nice, so mag ich das sehen. Ah, das war auch voll Jagd. Unverdient hat er gewonnen. Ganz klar. Das war alles nur Lack. Braucht man nicht lang umeinander, das war eh Lack. Da immer die richtigen Items zu den richtigen Dingen. Mario Kart ist nur Lack. Also bitte. Was macht denn mein Licht? Und mein Licht macht Urlaub. Das muss ich jetzt dann gleich noch mehr aufstellen. Gut, aber das war's für die heutige Folge. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Liken und abonnieren nicht vergessen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci, ciao.